Täitsa huvitav selles suhtes, et sai proovida uusi Liukongi masinaid. Ise tulime vaatama ikkagi eelkõige roomikekskavaatoreid. Põhiline kaaluklass on 21 tonni, mis on ka meie pinnasetööde jaoks olulisem. Ütleme niimoodi, et hiinlane on ikkagi kõvasti metallivalu pannud siia, et vaadata nüüd seda masti koostist ja seda jämedust, et siis esmamulje oli siuke, et nagu oleks kasutatud, kaaluklass oleks siuke 30 tonni ülespoole antud masinal, aga tegelikult on ta 22 tonnine. Et just see poomise jämedus ja need on nagu siuksed, et sealt pole nagu materjaliga kokku hoitud, ütleme siis niimoodi. ASAKK poolt toimetatud tänane demopäeva üritus on väga informatiivne, et enamjaolt ettevõtted, kes tarnivad ekskavaatoreid, üritusid väga individuaalselt ei korralda ja teinekord jääbki vajakatest taustinfot väga palju ise uurida. Tänane üritus oli väga asjalik, sai näha masinaid töötamas, ise proovida, mis on üsna oluline. Piisavalt normaalne, et saab masinaid proovida ja katsetada ja muud ikka oskab öelda. Osa on uusi ja osa on vanemaid müübiomasid ja esmapilt on kindlasti hea. Pilt üheski halba viga ma pole näinud. Praegult on juba 2 asja, mis on minu huvipiirkonnas. Mulje on ikkagi positiivne selles suhtes, et kuigi me teame, et kõik tehnika tuleb tänapäeva liinast, aga et võib küll liinamark olla, aga ütleme, metallipool on ikka sealt tehtud, aga ütleme, kasutatud on ikkagi pumpasi Jaapani poolt ja Cummins mootorid, et selles suhtes, et ega ta konkurentist kehvem ei ole, et esmamulje on nagu hea, jah. Pole tegelikult varem kokku puutud, aga esmamulje oli päris hea, sest tundus, et jõud on masinal ja kõik mugav oli ja õppu oli mugavate kohtade peal ja oli sujuv. Kui Liukong eelnevalt tundus veidi võõristav ja ütleme, eks teatavad Hiina tehnikaga on ikka stereotüüp, et on kusagilt maha vitsitud, siis näha on, et on toimunud nii sisulist arengut kui ka disaini. See oli muljet avaldav.